Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Raporto. Rakonto laut legita en 5 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la lastan parton. Sermono ne estos problemo, cae miai gepatroi havos nenion por diri, eble tion mi mem faros, diris Maria. Mi volas diri nur construi cantinon el la grundo cae vastigi la instruplanon por inclusivi la elementoin kiui estas proximae al mia coro. Se eble passigi la tutan tagon en la samranga gruppo anstatau con iui ne interesitai gepatroi au catai gefratoi. Cae kiel la glaciajo sur la cuco vivi sole, kiel en la orae studentai tagoi. Nun vi malcovris mian secreton, Maria, post nur 2 semainoi, bonega laboro. Sed mi mem ne povas credi gin, mi volas diri, tio renversas ciuin normoin de valoroi. Kiom da milionoi iu devas possedi por financi tian construon, kiu ne donas mesureblan profiton. Precipe, char ancorau ne estas clare kiel povas realigi tiu proiecto en nur 6 semainoi, inclusive de la PAC regiono malantau la construajo, kie antaue estis nur marcia herbeio. Finfine, la legioi de la naturo ancora validas, ciu? Maria de nove chagrenigis, cae ne plibonigas la aferoin, che Johano til dolce ridetes al si. Cae se ne? Johano nur enmetes tiuin 3 vortoin, cae nun li luctes por tranquilligi Marian, quio minaces farigi hysteria. Ne mirinde, che mi haves citiuin cosmar similain memoroin la tutan tempon, quasau mi estos vivinta antaue, Maria ploregas, dum Johano tenes sin en siai bracoi, cae paroles tranquillige al si. Raconto al mi pri via cosmar similae memoroi, Maria, demandas Johano al sia samclassano. Quasau mi memoros miain proprain lerneiain cae universitatain tagoin, quancam la plei multae el ili ancorau estas antau mi, raportes Maria. Mi prescau ciam deves fari stultain compromissoin, dum citiu estas suffice proxima alla idealo. Se nur mi povos vivi citie, cae ancau havi cor amicon. Ciu tion vi volas? Maria exides, con la manoi ambau flanque de la shultroi de Johano, quiu ancora tenes sin en siai bracoi. Yes, tion mi desiras, se vi shatas esti la cor amico. Cae quiu ancora retenas vin? Nenio pli unue, kiel montriges, char nun Maria comences kissi Johanon, kiel si ciam voles fari, ec en siae cosmarae memoroi.
post iom da tempo si suffice tranquilliges por provi organisi siain pensoin. Do, ciu mi bone comprenas, che mi nun vivas en artefarita mondo, demandis Maria? En computila simulado, confirmis Johano. Cio, cion vi vidas cae sentas, estas nur simulata, sed tiel bone, che ni perceptas gin kiel realan. Do ciu tiel la legioi de la naturo ne plene validas? Giuste, cae tiel ne estas problemo construi tiel grandan construajon kiel ci tiu en mallonga tempo, char gi existas nur virtuale. Gi ancao ne costas monon, nur iom da tempo con la grafica cae desegna programo, condice che vi havas la necessan sion cae conas la simuladon. Do vi vere creas cion ci mem? Kiel vi elpensis la ideon? Dum la lasta lerneia jaro mi sentis la samon kiel vi. Mi refales en la samain schablonoin kiel en mia lasta vivo. Iam mi veciges, cae reposiciiges. Felice mi haves iun facan scion quiu ebligas al mi changi la potens equilibron. Speciala edono. Fine, ne temes nur pri articolo en la Lerneia Gazeto, sed pri completa speciala eldono, quiu nur pritractis la temon de la cantino. Maria ca Johano consentis che iliai samclassanoi nec voles, nec capables compreni la verain cialoin. Tial ili cune elpensis aventuran raconton, quiu clarigas la tutan per serio de tre neversainai, sed ancorau eblai coincidoi. Malgrau quelcae evidentai truoi en logico, legantoi emes credi la modernan fabelon. Dume Maria decidis, che si ne volas attendi pli longe, cae translogiges con Johano. Fino. Bone, jen ciu por hodiau. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, porce vi ne maltrafu mian venontain filmetoin. Gis.